Color Insider on ideaalne sageduseks värskendamiseks. Lämmastikuta koostis on peanahal meeldiv ja klient soovib tihti värvi värskendamas käia. Jagage juuksed neljaks ruuduks. Eraldage ja kinnitage kõik osad. Valmistage segu A ja võtke seda pintslile koguses, millest piisab väljakasvu katmiseks. Alustage ruutude servade katmisest. Kantke segu peanahast umbes 1 cm võrra juukseotste suunas. Alustades seljapoolsest osast, võtke õhuke salk juukseid ja kantke segu A juuste väljakasvunud osale. Jätkake õhukeste salkude väljakasvu katmist kogu pea ulatuses ja kõigis ruutudes. Kontrollimiseks kasutage värvipintsli saba, eraldades kergelt juuste keskosa ja otsad. Hoidke segu peas kokku 35 minutit. See sisaldab ka värskendava segu mõjumise aega. Segage Color Insideri värvitooni juuste keskosa ja juukseotste jaoks. Arvestage segamisel kindlasti poorsuse taset ja varjundit. Alustage parempoolsest tagumisest ruudust ja kantke segu B juuste keskosale ja juukseotstele. Veenduge, et juuksed oleksid täiesti kuivad. Võtke väga õhuksed salgud, et juuste keskosa ja juukseotsad saaksid ühtlaselt kaetud. Tehke sama ka ruudu ülejäänud osaga ja laske värskendaval segul kuni 20 minutit mõjuda. Loputage põhjalikult ja peske šampooni ning sooja veega. Värv on juurtest otsteni sujuvalt ühtlane. Ühtlane viimistletud välimus, täiuslik tulemus.